Hindi ko muna lang yung bibig mo nga pag kumaram ka. Hindi ka din ano ma'am, sige. Hawakan ko lang ito, no, para Hindi na mo, hawakan mo lang yan ma'am. Nakasipar naman yan ma'am. Ito lang ko yung tanong ma'am. Sige ma'am, ma'am. Sige ma'am. Sige ma'am. Pwede ma'am. Tulak yan, malalim. Tulak mo ma'am, malalim. Ayos lang ma'am, sakto. Sakto lang ma'am. Sakto lang ma'am. Pota. Sakto lang yan ma'am. Mas mataas yung doon mo ma'am. Mas mataas yun. Mas mataas yung pinalunan mo ma'am kahapon. Baka may shark yan. Wala ma'am. Hindi makagilid ang shark. Abangan namin kung may dito sa ano. Abangan nyo daw siya. Sige ma'am. Sige ma'am. Sige ma'am. Sige ma'am. Ito mo na. Ayaw po. Ito mo na. Sige. Wag mauuna po yung morbios. Sige ma'am. Mababa yan ma'am kahit tignan mo sa ano. Di ba mababa? Mababa. Mababa lang ma'am.